journalists who have gathered here. We want to say about the detestable blue film that has been made by non-indigenous immoral criminals. After finding information in the social media, the APHLC on 30/09, I have made a mistake here, I will correct it, 30/09, the date, 30/09 condemned the attempt by non-indigenous immoral criminals to deprave and corrupt the Karbi race by making and publishing dirty blue film by using a Karbi woman. The APHLC demanded immediate arrest and punishment of the criminals who are involved in the criminal act. Any person having common sense can know that the dirty blue film is made by the criminals involved intentionally to dehumanize, deprave, and corrupt the Karbis. Any person opposing the condemnation made by the APHLC against the criminal act and the demand for arresting and publishing and punishing the criminals involved in the making and publishing of the blue film must re-examine their stand. Making of the blue film and publishing it by them is directly an insult against Karbi race, not only against any individual. The government must arrest and punish the makers and publishers of the obscene and lascivious blue film. It is very clear that the makers and the publishers are the same immoral woman and immoral inhuman being. They are not human. We regret that the BJP, instead of demanding the arrest and punishment of the criminals, attacked the APHLC because the APHLC demanded arrest and punishment of the criminals. The APHLC say against the BJP because people have elected the party to work for the people, to uphold the respect, dignity and honor of the Karbi race, including other tribes and communities. But the ruling party is found to be not taking action to arrest and punish the criminals of this case. All Karbis must uphold the honor, dignity and respect of the Karbi race. Thank you. Social media long ketek long to September from Kepha la sinilitum la non-indigenous mane dak amunit atum kali la ke klembek apang ke la ke Karbi atum pan lang plot pen si ke klem la hala Karbi akhe pan lang plot pen si ke klem lo Karbi atum pan rat ang bong pirthe ang bong kapek lang kam tum ye Karbi atum ke thang da sulile jat le vialin tame dong tip tame ing thok prat tame wa bisat la tum ke klem lasi laso kahin nopi ka kam claim lasi ni tungge lapen la ke claim ta hala ke claim lapen ka publish hala tumlo athe mahala tum claim lo anu ka preg hada avedet kente anu ka preg si ka peklang nunji po ave hala tum se peklang lo
hala tum sika publish lo hala tum le publish ble te jok ta chini dun de jile ada hala tum bahini wet ken te hala lo sopen hala kopilo ne api bahini wet ken te ne ge monit puda puitung te kopini api hala tum bahini wet ken te hala tum se pek lang lo ka publish da hala tum lo ka keselam da hala tum lo la ke karbia aphan lang plot pensi ke claim lo ke rat nang no pir kheng no karbia tom phan aman papi pipet det nan pu alam se claim la si nelitu la so ke claim apot la arrest vek nang ji la pen ke hasti pi vek nang pu si nelitu ka demand la ke la so ke claim ke hala tum ke claim ke la ke command ni inu ta phan pu gali la ke karbia arrest aphan karbia khe phan si la ke lang plot phan si claim la si nitung ipu ke government atum latum aphan arrest ra prap jing pen arrest ra ke chok lim hasti pi vek nang pona neli tung ipu ke amat ning oi me melam BJP dengan neli tum han na attack to wrong hala tum han arrest nang ipu ke pu ke de hala tum mangi BJP tum mangi neli tum han na attack to wrong la si ange nil tum han na attack to wrong hala tum han arrest nang ipu da pu pe punishment pi nang ipu da pu pe ke kasi kroy do na son manded lo bonte karbia tum han ke lang rem ke claim ke kasi kroy do son manded lo la son ke lakti kadu vitala ni tum APHLC tum arrest nang ipu ke puapot punishment pi nang ipu puapot alam ke nang abnut ka prix atum seta re-examine tu thapul ametang matang chemata tu tha ke alang litung arrest nang ipu di punishment pi nang ipu demand me det ke chok lo mala so kam la son claim lo te karbiatum aman karbiatum a respect into yima la son laki kai keseta into yun ela la si BJP phan punang ko athe ke alang litum phan si bang public atum election pen pe hai lo karbi atum phan char kali lo kado ve tum phan da akimia kam claim ye phan si akimia kam bulote kahe no mone tum phan arrest det ke laga akimia kam lo gante no kahe no tum phan ke arrest redet bulote kahe no kam lo ente lage la son claim plate nahi pusini tum BJP phan punang ko lo lage alang litum si ruling party alang litum arideng si jakong do ke public itum si bang election pe ngape hai lo gente lahilo ne alang litum male pupe anu apre wan purong e chok de ako inita ilitum CM da pulo mati di non da ko putunang ko lo DCSP ta nirideng si du pulo mati pu ande DCSP to people sila arrest de ande ilitum CM si arrest ri purong lo mante la pulo itu masih yang si arrest ripurong lo neliga chinia tenge DCSP tungge la songe arjulong lok lo te plain a district tu ke do kokelo la nge arrest vek pola ke komanya minister phanga chor juji pa lama lo da ke la si dakta la songe leader nahi te non AP DCSP tu reporting summary kapang summary ke neli tu matha ke hala nirideng si du po bang si claim re arrest ri purong lo bon pusin itu mata nang kong la si la ke itum karbiatum ahon man a dignity honor respect la hu ka pa via kam si claim la pot la ke kaddu ko via tum ta mata nang yi la pen kaddu ko via tum ta karbiatum han ahon man ke chi bi nang yi honor kasi binangi dignity lepen respect kasi binangi akama bangke karbi akhe phan po bang inut bang ni po pan ngali karbi akhe phan aman ni pinai puga ilitum kaddu beta lage claim hur nai lepen thur pak nai la bangke ilitum ke manghu thume melo non anda karbi tu ing samri bangke punang ko lesta ini tum kacinia tenge women justice forum tumbange pulor ponglo alang itu anu apret lo pupelan itu APHLC pen women justice forum to na langi pu an parke akapre ka tu do clip kopio polo do clip karbi apan aman ci ping tung tema bang dong sit dan bang putot kang thok ka de da lang don trong tong ke mema la bang ke ilitum ning oyalam la son ke itum
mimi ilitum charli dunang po alam kali halatum naga tum son thot claim dunang po alam kali seta naga tung ke bang amit hang akhe anong ne chepe doya phan an akhe anong kachi biya phan a respect kachi biya phan alang litum thut pa kamat halak kacho claim ka he no bang phan chi thur bare lage dia Dimapur town nang bong we look at it ilie pupe ni tung ke itung ta son thot li binang po ban phan lagi pugali dan itung gi pu bang ke arona ting pen arrest ra action and nangi arona ting pulo tente non ta nang litung jok ta thek long po hala ke ko pumayong ke arona men ta ko ITX 2000 67 section along the top do ITX 2000 section 67 along the top do laki ningkan ke thoman jail dam nahi lagi ka selama tum pen publish komad tum mala ka publish ka publish tum pole te hala tum lo a blue film hala tum long sidu gende ko busi along pregnant le rock lon te hala tum le publish blete malo chini dun pola aku hala tum ka publish ji pu ka lite ko pc a blue film da selam nang po hala tum ka he no si claim jo ipu de claim jo ita mele video ta ke claim tu kente la ke ka publish ji pu fancy ke claim lo genda hala tum la pen itum jok ta nonge mang nang luren nang bang luren ko mad mar phan la ni ke lu pu thek ti la ke ha bang a ke tum ha ke chilu rap lo chilu et lo ro kong lo bang a ke tum phanan ke anh nghe chúng thấy long lo drugs electric easy cái claim cái thế là sao như pilo mà là tung lo lại claim po chỉ need hur mà xí lo là sẽ cái là cái carbiatum pan anong cái jo gì pan rat ang bong pirthiang bong carbiatum pan ka pen down gì pan ka deprave gì pan immoral ka pen chong gì pan ka corrupt gì pan sila cái claim là si APHLC pen ke nelitum ason ka pregnetum pupe nelitum gi puke la ke claim ve ka tom han la tom han arrest nangi la pen punishment pinangi prabjing pen la